Mereka bilang jangan jatuh cinta sama teman sendiri. Bahaya katanya. Kita bisa kehilangan sosok teman sekaligus orang yang kita sayang. Ya benar sih, gak ada yang salah juga. Tapi kalau dipikir-pikir, risikonya sama aja. Kalau dia gak tahu, hati kita yang gak nyaman. Kita dipaksa untuk menyimpan rahasia. Padahal di mana-mana yang namanya teman gak boleh rahasia-rahasiaan. Tapi kalau dia tahu, semua akan selesai. Pertemanan, kedekatan, keseruan, pokoknya semua hal yang menyenangkan harus direlakan. Lalu mereka bilang, harus dia, memang gak ada yang lain. Mudah sekali mereka ngomong, gak tahu apa perasaan ini manja sekali minta dipertahankan. Maunya juga bukan dia, tapi sudah pilih dia. And birds would sing on the banks of a narrow stream.